Ой, блин. Покладено вас. Все, там уже что-то взрывается. Тизрок, тизрок. Ти заштрили авиация. Не, я президент ёхчки, ма. Президент ёма. Президент ёма. Кеттік өтәміз өз жақта, шөп өтеді? Бірнесе ол олейлер, біз әне қора чой шабымыз бар олейлік, әбірол? Оны мақылы ба, ертіліп кетеді? Ертіліп кетеді, ұлдып бәріп бар? Йо, қазы не мақылады. Ертіліп кетеді, әне ұпадут се. Нәлі, смайды, ташамақ чөзіні. Утараптагилар нима бўлди? Утараптагилар ўлди. Утомаяпти. Ҳа, утараптаги бор одам, мана шуда бор одам, шудан кетди у одам. Не, утомади ҳам қизлар бор эди, гублар нима қилди я? Чақирдим, чақирдим. Позови ещё скорую, позвони. Тезроқ, тезроқ, скорая, скорая. Они уже чуть ли не без сознания, да, вот смотрите. Вот это надо остановить, вот это. Что остановить? Вот так вот. Сутрем полы, мне себе. Сутрем полы, сутрем. Она когда слово ты, паста. Ема вот то, вон, Қаны чақырын шығырын? Спирт у нас есть, спирт там кілін кеткенлерге берейін. Аяқты, решетке кетті дейін. Решеткеге кетті, решеткеге. Решеткеге кетті, олейн, пожалуйста. А зачем спирт? Вон скорая же пришла уже. Қаны, мен. Осы дақшет елу өткен. Қаны, лөге қарен кетшін, шу чоғдан үшті, фарқат бұрын, еліктен чоғдан бұрын кетші де. Яна чепті, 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 ой-ой-ой, шынче одан бой бар екені. Бәне, шоу кәтті көрдейлі біттесіні көтәріп, оқ кіреп үшден кеткеніні, көрдейлі әмі ұшлап. Ану ләлі қалиян күші епті, қалиян күбегені.